Le réalisateur, c'est Chouchen Omar. D nekkini le producteur. Oui. Newwi-d Akli Metref comme directeur de photo. Oui. Aṭas, aṭas les comédiens, donc tura akka yella dagi l'acteur principal, Dda Ḥmed, c'est un vieux, iruḥ-d. Mais après, ad d-yuɣal. Kra cwiya, ad iɛeddi yid-neɣ cwiya Dda Ɛebdennur. Akka, kan déjà même directeur de photo tani leḥḥu-d. Monsieur Metref, il est là. Le financement, anwa? Alors, ar tazwara, ad ken-d-iniɣ azul fell-awen s leḥmayan. Lɛeslama-nnek a ccix. Déjà, nemlal-d di Buqerdac. Oui. Une interview qui nous équipe, Allah ibarek, ma sha Allah. Alors, tura, c'est un film s teqbaylit. Lmektub n Rebbi. Ṣafi waḥed 3 snin kent ttazneɣ bac ad ttaruɣ, ad ttaruɣ, ad ttaruɣ, ɛawed kkes wagi, err tagi, err tagi. Wallah mi helkeɣ. En même temps, là, je suis malade grave. Allah yecfu Rebbi. Inchallah, inchallah. Tperdi akk. Wallah, tperdi akk. Yecfu Rebbi, inchallah. Alors, nekkni, inchallah, lɛeslama dagi. Ça va? La dernière. Ouais. Alors, tazwara, akken heddren irgazen zik, qqaren yiwen n wawal akken iɛjeb-iyi mliḥ nekkini. Yenna-yak argaz d awal mačči d aserwal, c'est vrai. Alors, nekkni nruḥ-d, Lḥaǧ Ben Ḥemmadi, c'est le PDG n Condor, oui, Muǧemmeɛ Condor. Yeɛni nesɛa, inchallah, amusniw, amusniw-agi iceggeɛ-it ɣur-neɣ Sidi Rebbi lmeɛbud. Nruḥ-d avec des gens, ad t-id-cekkreɣ mliḥ, mliḥ. Wagi, Mass Salim, c'est un directeur n PTT, Lǧazair Itiṣalat, n Ras Lwad, wilayat Burj Buɛrariǧ. Wallah, ilḥa yid-neɣ, ilḥa yid-neɣ. Ami yekcem-d le PDG, Lḥaǧ Ben Ḥemmadi Condor. Ami, parmi les premiers, nesɛa aṭas les scénarios, nesɛa aṭas les demandes. Wallah, parmi les premiers, yeɛni, lḥemdulillah, il a accepté. Ibedden yid-wen. Yenna-k on est là, yenna-k ad txedmeḍ s rraḥa, s leɛqel, yenna-k xdem kan la totalité, tceggeɛ-as dossier complet. Ass-agi, yeɛni, grâce à lui daɣen. Ifinansi-d, yeɛni. Ouais, voilà, c'est grâce à lui. Même, yeɛni, tous les moyens. Mi nruḥ-d ar dagi, yeɛni, mi nruḥ-d ar dagi, wallah, yeɛni, c'est le Condor, yeɛni, qui nous a donné. Yeldi-yawen-id tiwwura akk. Yeldi tiwwura, lḥemdulillah. Même la maison de la culture, wallah, fkan-iyi 2 journées. Iḍelli, ass-agi. Oui. Je le remercie beaucoup, beaucoup. Acḥal ay yeqqim bac le tournage mbeɛd? Le tournage nxeddem-as, inchallah, yettɛeṭṭil ara, dans 4 semaines, di Lburj Buɛrariǧ. Dinna ara tturni? Di Lburj Buɛrariǧ, partout. Nesɛa cwiya Batna, Xencla, yezmer lḥal, tura. Si on a trouvé tous les moyens, akken qqaren nekni, ccɣel scénario, le décor ilaqen. Ad neqqim dinna di Lburj. Mais ça va pas, on va essayer nruḥ balak ar Batna, ar Xencla, yeɛni, normalement. Le casting. Le casting, ass-agi, ça va, tufam-d wid? Nufa bien, yeɛni nufa des comédiens, nufa même tilawin ḥwaǧent. Il était avec moi, même monsieur Metref. Yeɛni, yeɛṭih ṣṣeḥḥa, yeɛni, iwala scénario. Nekk ttweriɣ-as la feuille-nni, wali amkan-is wagi, wali, yeɛni, netta yeẓra, yexdem déjà akkid-i Tidyanin n Ɛyuni, c'est lui le réalisateur, en même temps yeṭṭef-d directeur de photo daɣen, yeɛni, yexdem tout à la fois, comme directeur de photo, comme réalisateur. Ad t-id-cekkreɣ mliḥ, mliḥ, tazdat-iw. Yeɛni, on a, akka cwiya, donné, ad tili cwiya la stress-nni, cwiya teqleq, mais wagi yesɛa lḥeqq. Oui. Un réalisateur, un vrai réalisateur, ilaq cwiya ad yettuqelleq, mais après la réalisation, d gma-tneɣ, kullec, yeɛni, kul ḥaǧa deg umkan-is. Mais c'est un plaisir, inchallah, s lebɣi n Sidi Rebbi. On va essayer, balak, inchallah. Ur nettɛeṭṭil ara. Le tournage, inchallah, ma yebɣa Rebbi, la fin décembre, di Lburj Buɛrariǧ. Ula d kečč, fin décembre. Ula d kečč, a Ccix Muḥ. Décembre, officiel, b Rebbi, inchallah. Décembre, c'est la fin décembre. Lmuhim, ula d keččini, ad k-id-cekkreɣ mliḥ, mliḥ. Anda tesliḍ, anda k-ceggɛen lexbar ay Leɛyuni, ad d-ruḥeḍ ar Leɛyuni. Ur ẓriɣ ara ma tesɛiḍ icekkamen ad d-ruḥen ɣur-k, neɣ... Taḥcict-nni i s-tḥeǧǧeḍ akka. Tinna n llubya. ويعطيكم الصحة pour tout le monde, pour l'équipe, يعني وين يقدشن غورنا داكي، وين فكان يفوس، ماس معزو، c'est un acteur داغين. Oui. En même temps, c'est un chanteur. Oui. Monsieur Mtref, l'équipe ناغ ماس الياس ناغ جمتنا الكاميرامان خطي، الياس، سالم، روحوا سي بوزقان. Oui. سي بوزقان، eh ben، عقلاغ دينا دي بوزقان، يعني je les connais دي بوزقان، أما وفاغ إمدوكال، إمدوكليو. يعني voilà. ولي أمك الحاجة، ربي العالمين كيشجع الحاجة كساهل. قالنا حاشي ذورا يتملينا، واقيلا يزمر حد. قارن استعرف. غير تبان ما يتلاقاوش. إيه ben، الحمد لله. قارنا صح. أرقاس وأرقاس ربي وحدس. وإن شاء الله، إن شاء الله تنجح. إن شاء الله ننجح جميع. صافي ما ينجح، ها؟ C'est dans le comique. Voilà. Dans le comique, يسعى 1 heure et demie. Voilà. 1 heure et demie, c'est un téléfilm, c'est comique, hein. Voilà. C'est comique. Ça, c'est très important. إلا بنادم سما تيديني، غاد حصون داش راه نخدم. En ce qui concerne le casting, bon, voilà, إضلي قد واساك على كل حال، premier jour، عندي قال يقوى الحال، يعني، وساد خلال الغاشي، والحمد لله، هم كنا قاري، يعني، نوالا ديتات. يعني، قول من، إن شاء الله، الداخل. أرنا نروح ندسكي قالت ومازال أرنا نختار وكذا لا يوال من داني تكني ظني les rôles لاقي كثير كل. Parce que il y a plusieurs rôles الداخل، il y a plusieurs rôles. وإذا نشكر هذا ديك دعم النور، ça fait un très grand plaisir. Mais دير هذا قال il nous a encouragé، يعطيه الصحة. أسي نرولا، أسي نرولا. Bien sûr. La nuit داغنيتيك qui nous ont encouragés, même par téléphone, يعطيهم الصحة sans citer les noms. إلا داك لي داغنيتيك، نسيو لاسكان، تمتم يروح، إنك y a aucun problème en tant que la culture et tout، إنك دروحها. أنا رنا نremercier, il faut remercier aussi Omar Chouchan, c'est un réalisateur. الحق، même نسا، il nous a encouragé plus. يرنا يفكا دافوسي، سينا كون عاونا même دي ال casting. Donc يعطيهم صحة ويعطيكم صحة يا كل، ويعطيك الصحة كتشيني دار. صح. Merci beaucoup, c'est gentil. ما سمحت لي يوم باول كان استعرف، ما ولا شي. روح، معليش، أبا، كم؟ نشكر جميع الناس اللي ساعدونا. نشكر مرة العباد ويداك. إيه، يعاونن. خاصة كل من مجمع الكوندور. بلا ما نسيو la compagnie كوندور. على رأسهم السي بن حمادي والياس، le directeur marketing. Le DG، ياك، le DG بن حماد. لا، خاطئ، من ال PDG واحد. الياس، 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 لا، PTT. لا، لا، الياس، le directeur تاع ال marketing. Le PTT. ايوه. Petit travail tranquille. صحيح، وسالم، بلا ما ننسى داغي سالم اللي تاع هو اللي راه تاع اتصالات الجزائر، اللي عاوننا، وما ننساش كاع l'équipe تاعي معانا هنايا. وان شاء الله حنا نمشوا ونمشوا لقدام، وهذا الشكر تاع سيدي ربي، ويعطيهم الصحة مجمع كوندور لولاية برج بوعريريج، السيد المدير العام السيد الحاج بن حمادي، ونشكر دار الثقافة لولاية تيزي وزو اللي عطات لنا المقر تاعها، حتى التمويل اللي مولنا بهم السي الحاج بن حمادي، نقول له يعطيك الصحة، وهذا فضل، وإن شاء الله ربي يزيدك، وإن شاء الله يزيد حتى كل الناس اللي راهم في la culture. وما ننساش بلا ما تسوغ، بلا ما تسوغ راين، monsieur le ministre الهادي ولد علي اللي فتح لي الباب، هو اللي عيط، قال لها المديرة عاونيه، والحمد لله عاونتني، والحمد لله مات لي بابا، بصح مازال بابا راه هنا قدامي، السي عبد النور جاب. Alors tura yenna-yawen-id, ur yetti yiwen, ḥaca yiwen, yetti iman-is. Ad tcekkreḍ iman-ik. عيوني معروف، ما كان لا يشكر روحه. هذه هي. ويعطيكم الصحة وكاع الجماعة اللي راهم سواء l'équipe تاعنا كاع. وبلا ما ننساك انت شيخ موح. رحم والديك. وابعث ال message تاعك للانترنت. إن شاء الله. ونشوفوا كاع واش خدمت. إن شاء الله. وسلامنا كاع أحبابنا اللي في الخارج وداخل الوطن، وإن شاء الله يزيد إنتاج واحد آخر. وكي نكملوا الفيلم هذا إن شاء الله، مازال une série بالقبايلية ثاني. هذا الفيلم راح نديروه قبايلية وعربية، يكونوا deux langues داخل. هذه نسين اللغات، قبايلي استعراف، باش يكون قرنا بين القبايل ساعة الجهوية، نبنيو ساعة الجهوية. Iɛraben neɣ Leqbayel, d aytmaten i merra. Multilingue, aqbayli multilingue. Ṣaḥit, nekkni ur nesɛi ara. Ttmenniɣ-awen, ncallah, siwa d lehna. Ncallah. Ncallah siwa lxir. Ncallah ad tenǧeḥ. Merci, merci. Ncallah ننجحوا. ومور هذا إن شاء الله عندنا une série راح نزيدوا نخدموها. واللي راح يكون معنا سي محمد عزون، هو اللي راح يعطي كاع الوصايف. هذه هي. وتنميرت، تنميرت، شكرا. ونسلموا على ناس بوزقان كاع كيما راهم. من اللوضة وروح. سق اللوضة روح أكيد. الأربعاء، اسم سق الأربعاء ثلاثة أكيد، ميشني أكيد. At Yanni, tamurt n Dda Wakli. Ṣaḥit. La région-nneɣ, Uzellagen, Iɣzer Meqqran, Burǧ, Mnayel, si Bumerdas akk, 48 wilaya, si lḥudud lḥudud, vive l'Algérie, vive Leqbayel merra, ad irḥem Rebbi ccuhada, tanemmirt-nwen, et merci pour tout le monde, ad ken-yefk Rebbi ṣṣeḥḥa. Merci. Et merci pour papa, voilà.